what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk. Hello everyone, hello, hello, hello. It's your one and only Lady J. If you have not subscribed, go and smash the subscribe button and hit the notification bell so that if I put any video, you will be the first to be notified. If you have subscribed here before, thank you and God bless you. But for me, my darling people, so my darling people, today topic na about Mr. Ibu. Una know Mr. Ibu na wey dey always dey act film for Nollywood, wey dey make people laugh well well. You know, one certain time, una know am, e dey act well well, dey make person laugh, you know. So if you dey watch the film sef, you go laugh, laugh, laugh. You go even dey roll for ground, you know. But thank God for that our brother life, because dem be wan kpeme am, but God, e no gree. So e finally come out, e come talk, e say, see wetin happen to am, see wetin e dey pass through ever since. Because one certain time, e belle come big, like woman wey wan born tomorrow, born next tomorrow. We come dey surprise, wetin make Ibu belle big like this? Wetin go make Ibu belle just big like this, you know? Everybody come dey surprise. Before we come finally see say, we come finally talk say, dem be wan poison am, make say na God na him save am. Say he no dey drink, he no dey drink, he no be person wey dey drink beer, drink alcohol. He surprise say e belle e come dey big. Say na when he go one village go act film, abi I no know whether na film, I'll put am on and listen. Say so e get wey dem open e mouth, put the poison for e mouth, so e belle come dey big. Say na God na him save am, say e for don kpeme. Say even if e don kpeme sef, dem be don dey put all those foam for e nose, but God come say, no, your time never reach, my brother. You go come back, come do wetin he say you make you come do for this world. Na him make e come come back again, e no come die. So e come dey talk. I come say, thank God though, una go help me thank God for Ibu life, eh? If not, we for don say yes, say Ibu don still go, but God say, no, your time e never reach. Una listen to wetin when he dey talk, my darling people. Una listen o. And God, people who don't love me. God na him save Ibu. I no dey take alcohol. Okay. Up till now. People say you no dey take alcohol and your belle is big. The belle na idiot. I no dey even, all the thing wey I dey talk, I dey chop small small food. Okay. Na since wey dem give me that poison. Una dey hear? E big pass like this before. If you see am, e be like foam. But I don dey take medicine, take medicine, the thing come dey come down, come dey come down, come begin see my legs. Before I dey see my legs, all this boy give me poison. They carry me go Nnewi, say we get show for Nnewi. They hold me there, begin beat me. Beat me finish and they shocking some poison into my mouth. I don't know where they leave me there. My boys and my dancers, they came and picked me up. I no wake until they carry me go home. They don't give up. They carry me go home. Then Enugu we reach, I wake. Hi. God say, no, you're not going yet. Where they snap me with the camera as I wake. All these things wey they take dey, you know, when person don go, na I know. So something dey nose, dey ear. God, I love you so much. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ah, if not for God Almighty, I would have been a story. Perpetrated by people who don't love me. And then those of them who thought that it's better they kill me than living. Well, I leave the case for God Almighty. Whatever they think I have done bad, let God judge. But if they are chasing me because their plans are many, even here in my office, they brought the first poison here, I took it. I was falling around here vomiting. Nobody came to ask. Even the workers did not enter here, even though they were hearing me fall around. The first one go, I vomited something in my bedroom. They gave me second one. And the people that gave it is people that are working with me here. I swallowed the other one unknowingly because I never suspected them until when God opened my eyes. That is why all of them that were working here, but you cannot see any of them here, except my sister that was working with me here. They pay them, give them enough money to make sure they eliminate me. All these plans are from Enugu, you know. There are some people, my town people that, and then some age grades, they were surprised I can come up, I can own some things, I can build house in town, build places, buy house in Lagos. Are you serious? Men, I go kill am. But their plans do not go pari passu with God's decision. If God has ever decided, yes, you can kill him. You no go know me. Turn over where you like say you carry camera go, you no go see me. You go be idiot. But God say no, and when God say no, it's final. They did everything, and I got up, blow the curtain wood off. The Chris, I go down and I'm happy that day. I no dey talk, I no sabi talk. Na until the following day I begin talk. People wey, if I look this one, I no go know. If I look this one, I no go know. And na people wey dey work with me for my house. Even when my wife come, I say, "Who be this?" I can't even recognize my wife. God, I thank you. If not you, if not you, God Almighty, the enemies would have rejoiced. But I'm now rejoicing. They are now ashamed of themselves. I cannot say God punish them. No. You know the kind of gift you're going to give them. Give it to them. Give it to them. So that they will assemble themselves together and say, "God, I'm sorry." And then say that, make dem come tell me the sorry for my face. My people, una hear wetin Ibu talk, my people. He say they try how many times make dem kpeme him, but God no gree. God no gree because God say his time e never reach. Say they try. They try so many things make dem take kpeme am, but God no gree. My people, you know, when God go say your time never reach, no matter wetin anybody go do, your time, e never reach. Ah. He say they try so many things make dem take kpeme him, nothing wey dem no do. Person wey dey poison two times. God say no, say he, you no go die. Say you still come back, come do your work wey you never finish am. Thank God for Ibu life o. Make una help me thank God for Ibu life, and na God na him save Ibu. For don forget am. E for be story now. So we just thank God, eh? Thank God for your life. Anybody wey dey plan bad thing for you, na so e go take dey return back to them. E go dey return back to them, back to sender, back to sender. Na so e go be, my darling people. Thank you, everybody. Take care until I come your way next time again. I remain your humble sister. Bye. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk.